Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны имҩаԥысит жәлар реизарахь алхрақәа аҩбатәи ртур. Абжьыҭарақәа мҩаԥган атәыла алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 22 рҿы. Урҭ рыцыԥхьаӡа рҟны ҩыџьа-ҩыџьа акандидатцәа ықәгылан. Уажәазы аиааира игоит алхыҩцәа реиҳараҩык рыбжьы зырҭаз. Алхратә закәанԥҵара инақәыршәаны аиҭалхрақәа раан зыбжьы зҭиз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара ҳасаб азухаӡом. Ишәгәалаҳаршәоит, Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны алхратә комиссиа хада аӡбамҭа инақәыршәан, апарламент ахь акандидатцәа реиҭалхрақәа шымҩаԥгахо маи 14 рзы. Иахьа ҳтәылаҿы алхратә ҭыԥқәа зегьы аартын асааҭ 8 рзы. Амш иалагӡан алхрақәа шымҩаԥысуаз азы анҵамҭақәа ҟарҵон Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥқәа. Аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшамҭаз алхрақәа шымҩаԥысыз азы адырра ҳарҭоит алхратә комиссиа хадаҿы аус зуа акорреспондентцәа. Ҳтәылаҿы иааидкыланы алхыҩцәа еиуеиԥшым активра аадырԥшуан, ҭыԥқәак рҟны маҷк ихьысҳазаргьы, егьырҭ рҟны алхыҩцәа рацәан. Иахьа ашьыжь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ибжьы аиҭеит Аҟәатәи ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа 17-тәи абжьаратә школ аҟны иҟоу аҩбатәи алхратә ҭыԥ аҟны. Уажәы шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ари аҭыԥ аҟны иҟарҵаз анҵамҭа. Аҟәатәи 17-тәи абжьаратә школ ахыбраҿы иҟоу ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы анаԥшыҩцәа ихәҭаз агәаҭарақәа анымҩаԥырга ашьҭахь, асааҭ 8 рзы алхырҭатә ҭыԥ аусура иалагеит. Араҟа абжьаҭаразы асиа иарбоу алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 2121-ҩык ыҟоуп. Шьыжьнаҵы арахь дааны ибжьы аиҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Зехьынџьара араионқәа рахь ҳаицәажәахьеит, зегьы маншәалан аусқәа цоит. Иалырхуа далырхуеит. Апарламент ҿыц иарбан гәыӷрақәа ирыдышәҳәало? Абри алхратә амҩа изнызааны иаадырԥшыз аласра, агәымшәара, убри аадырԥшыр, аусура аҟынгьы агәра згоит апарламент аус шыбзиахо. Афбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхырҭатә ҭыԥ 10-тәи ашкол ахыбраҿы иҟоуп. Араҟа алхратә сиа иарбоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 1445-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Алхрақәа мҩаԥысуеит еиҿкааны, ишахәҭоу еиԥш, азакәан инақәыршәаны, еилагарада. Алхратә комиссиа аусура иалагеит асааҭ 7 рыбжа рзыҳәаны. Анаԥшыҩцәагьы рҭыԥ аҿы иҟан, абиуллетеньқәа ԥхьаӡаны, ажеребиовка ҟаҵаны, ҳаиасит амҳәырқәа рықәыргылара ашҟа. Асааҭ 8 рзы иааҳартит аучасток, еилагарада ицоит, алхрақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны жәлар рдепутатрахь алхрақәа аҳәынҭқарразы акрызҵазкуа акы акәны иҟоуп. Убри аҟынтә ари аус зегьы ҭакԥхықәрала ҳазнеироуп ҳәа азгәарҭон алхыҩцәа. Аиашаны аус аура, гәык-ԥсыкала ҳажәлар ирызхәыцуа, авиборқәа раан акәымкәаны, лассы-лассы ажәлар рахь рхы дырхо иҟазар сҭахуп. Абжьыҭаразы иааиз ауааԥсыра ирҳәеит, апарламент ахь инеирц шырҭаху аԥышәа змоу аиҳабацәеи здунеихәаԥшышьа ҭбаау аҿари. Шьыжьбзиақәа. Шәара абжьыҭира шәама, ишԥаҟоу шәгәалаҟазаара? Сгәалаҟазаара бзиоуп, сааит, сыбжьы сҭиуеит. Абри апарламент ахь инеиуа иарбан гәыӷрақәа ирыдышәҳәало? Иҳахәо азакәанқәа аԥырҵозар ҳәа ҳгәыӷуеит, ҳаԥсҭазаара еиӷьхап ҳәа ҳгәыӷуеит. Бзиа ҳзаанагоит ҳәа ҳақәгәыӷуеит, ҳрықәгәыӷуеит. Ҳаԥсҭазаара бзиа ҟалар, Аԥсынтәыла зегьы ирзыҳәан ибзиоуп. Шьыжьнаҵы ишԥаҟоу шәгәалаҟазаара? Ҳгәалаҟазаара даара ибзиоуп. Нас абри апарламент ахь инеиуа иарбан гәыӷрақәа ирыдышәҳәало? Сеидру, зегьы абзиарақәа ҟарҵароуп, ибзианы аус руроуп аҿар инеиуа, ажәлар ирыхәо ҟарҵароуп. Ҳара ҳгәы хыҭ-хыҭуа израҳҭо ибзиахароуп зегьы ҳаԥхьаҟа. Абжьыҭара маншәаланы имҩаԥысуеит 13-тәи абжьаратә школ ахыбраҿы иҟоу аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы. Араҟа алхратә сиа иарбоу 635-ҩык рахьынтә асааҭ 10 рзы рыбжьы арҭахьан 60-ҩык ауааԥсыра. Асааҭ 8 рзы ҳахиан, аучасток ааҳартит, иааит асааҭ 8 рзгьы зыбжьы зҭиз дҟалеит. Ицоит апроцесс уажәы, 50-ҩык рыбжьы рҭихьеит абри аамҭазы. Активла рхы аадырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, асааҭ 10 ҟалахьеит, 50-ҩык уи маҷым ҳәа сгәы иаанагоит. Аха ҳа ҳҿы асааҭ 2 нахыс, асааҭ 3 шыҟоу иаҳа ауаа рацәахоит. Абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хада актәи алхратә ҭыԥ аҿы акомиссиа алахәылаҩцәа шьыжьнаҵы абжьаҭара аҽазыҟаҵаратә уснагӡатәқәа рҭыԥ иқәырҵахьеит, шәҟәы быхьшәыла рҽеиқәдыршәеит. Ауааԥсыра ааины иалырхуа акандидат изы рыбжьарҭартә аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп, лҳәеит алхратә ҭыԥ аиҳабы Диана Гәлиаԥҳа. Иааиуаз зегьы-зегьы ныҳәак аҿеиԥш иааиуеит, иргәаԥханы, ргәалаҟазаара бзианы, зынӡаск ҳәа зҵаарақәа ҳәа ирымоу зегьы-зегьы рызҵаарақәа зегьы рҭак ҟаҳҵоит, ус ргәы иахәаны иааиуеит зегьы. Ари алхратә ҭыԥ аҟны ишьақәыргылоуп абжьыҭарахь ааира алшара змам рсиа, урҭ 27-ҩык ыҟоуп. Урҭ рыбжьы арҭаратәи аҭагылазаашьа рзыԥҵаразы асааҭ 10 рзы алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа амҩа иқәлоит. Алхырҭа ҭыԥ хада быжьба иамоуп хԥа участокқәа. Еиҿурԥшуазар, актәи атури аҩбатәи атури еиҳа активра аарԥшны алхыҩцәа еиҳа иааиуеит. Иубарҭоуп рыхԥагьы аучастокқәа рҿы, агьырахь аучастокқәа реиҳабацәа рус рдыруеит ибзианы, азакәан, алхра азакәан иҳамоу инақәыршәаны ицоит апроцедура абжьыҭира. Амала еизҳаит асписокқәа, ачымазцәа, алхырҭа ҭыԥ нҭыҵ зыбжьы зҭираны иҟоу. Уигьы еиҿаҳкаауеит, изҭаху зегьы рыбжьы рҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭоит. Алхыҩцәа рааишьа алхратә ҭыԥқәа зегьы рҟны еиԥшымызт, џьара маҷк иахьызҳахазаргьы, егьырҭ аҭыԥқәа рҟны алхыҩцәа рацәан. Ҳамидан Гәымԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳусура иацаҳҵеит ашьыбжьышьҭахь. Усҟан ҳара ҳаҭааит афбатәи абжьаратә школ ахыбраҿ иҟоу ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ. Араҟа абжьаҭаразы сиала иарбоу алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 1600-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьынтә асааҭ 5 рзы рыбжьы арҭахьан 770-ҩык. Никаких жалоб нет, взаимопонимание есть, какие-то вопросы, если возникнут, мы вместе с наблюдателями этот вопрос отрегулируем. Очень хочу хорошие отзывы насчёт наблюдателей. Создали атмосферу рабочую, что желаю другим. Алхырҭатә сиақәа зегьы рҟны еиԥш араагьы алхырҭатә процесс амҩаԥысшьа хылаԥшра арҭон акандидатцәа рҟынтә анаԥшыҩцәа. Здесь очень тёплая атмосфера и между кандидатами, соответственно, конечно, от комиссии самой, и поэтому приятно, вот, что мы вот в таком кругу. И хотелось бы выразить им огромную благодарность и, соответственно, нашему кандидату в добрый путь. Мы будем согласны с избирателями, да. Афбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы 2013-ҩык рҟынӡа алхыҩцәа асиа иануп. Асааҭ 6 рзы араҟа зыбжьы азҭахьаз рхыԥхьаӡара 870-ҩык рҟынӡа инаӡон. Уажәтәи аамҭа азыҳәан 870-ҩык ауаа ахысхьеит, рыбжьы рҭихьеит. Зынӡак иааираны иҟоуп ҳаучасток аҟны 2000 иацны 13-ҩык. Ашьыжь инаркны ишааиц иааиуеит, иааиԥымҵәаӡакәа ирацәаҩны. Арҭ алхырҭатә ҭыԥқәа рҟны ауааԥсыра руалԥшьа анагӡараҿы активра шаадырԥшуаз умбарц залшомызт. Ҳамидан Гәымԥҳа, Ельдар Демиров, Кәасҭа Ԥарлеиа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны ахәылбыҽха асааҭ 6 рзы еиԥш асиақәа ирну алхыҩцәа реиҳараҩык рыбжьы арҭахьан. Актәи алхырҭа ҭыԥ хада актәи алхырҭа ҭыԥ иахыԥхьаӡало 2720-ҩык рахьтә 1100-ҩык рыбжьы рҭихьан. Иахьа нас азакәан ишаҳәо ала асааҭ 8 рзы аучасток ааҳартит. Уажәтәи аламҭалазы иааихьеит 1000 иреиҳаны. Уа активла иаауеит, зегь бзиоуп. Ари нас аҩбатәи атур ишыҟало ицоит уажәы. Сара сгәы иаҭахуп Аԥсны еиҿкааны иҟаларц, ибзианы иҟалар, Аԥсны аиҳабыра бзиа ҳаурц згәы иҭоу зҳәо, зыԥсура бзиа избо иахьа апарламент инеир сгәы иаҭахуп. Ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ хада актәи алхырҭа ҭыԥ аҿы ахәылбыҽханӡа иааихьаз рхыԥхьаӡара даара ирацәан. Акандидатцәа рҟынтә анаԥшцәа иазгәарҭоит, арҭ алхрақәагьы уаанӡатәиқәа реиԥш иҭышәынтәаланы иҭынчны имҩаԥысуеит ҳәа шырыԥхьаӡо. Раԥхьа иҳаман убри аҩыза аҭагылазаашьа иҷыдоу асиа иҭаҳгылоз ауаа рацәаҩхеит. Ара иҭаҩымыз, лассы-лассы иахьҭаҩқәаз рыԥсахуа рынхарҭа рҭыԥқәагьы убарҭ цәгьала маҷк иаҳцәыбыргызҭгьы, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Ҳсиақәа зегь мазеиуп, ҿыц ҭаргалеит, ауаажәлар акызаҵәык агәынамӡара ажәлар ирызцәырҵуа иахьатәи аҟны, Еиҳарак изыхҟьо сыздыруам, ахацәа ирҭахым абри рнапаҟны амаркер зырҳәо анҵара. Избан сыздырам, аҭыԥҳацәа уи мап ацәыркуам, абри акзаҵәык ауп амзар, анаԥшыҩцәа ҳганахьала акгьы проблема ыҟаӡам. Алашарбага аҳаблаҿ иҟоу аабатәи алхырҭа ҭыԥ хада иаҵанакуа ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ аҿы алхыҩцәа еиҳа активра аадырԥшуа иалагеит ахәылбыҽха. Алхырҭа ҭыԥ ашәаркра 2 сааҭк шагыз зыбжьы зҭихьаз рхыԥхьаӡара 288-ҩык рҟынӡа инаӡон. 288 человек, в принципе, этого достаточно для того, чтобы выборы уже состоялись. А нарушения были зафиксированы? Никаких нарушений пока зафиксировано не было, и надеюсь, что не будет. Дополнительные списки все были внесены в общий список, естественно, количество голосующих увеличилось. Елана Лашәриа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, ҳкорреспондентцәа аус руан Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Уажәы ишәыдаагалоит урҭ аефир иаздырхиаз анҵамҭақәа. Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатра ахьгало араион аҟынтә иқәгылан акандидатцәа ааҩык актәи атур аҿы. Уажәы аҩбатәи атур аҟны еиндаҭлоит реиҳа абжьы зауз ҩыџьа. Шьыжьнаҵы 55-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа аҭыԥқәа аҩбагьы ианаамҭаз аусура иалагеит. Абжьыҭра ахьымҩаԥысуа иҟоуп акандидатцәа рхаҭарнакцәа, анаԥшцәа. Дара алхрақәа рцашьазы ҽԥныҳәа рымаӡам. Ауааира иаҿуп, макьана нас зегьы-зегьы рацәак зынӡакыс ирацәаҩымзаргьы, ааира иаҿуп, хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа ҳхыԥхьаӡара ацлап ҳәа ҳгәыӷуеит. Ус, аҭагылазаашьа шԥаҟоу, ҭыӡшәа ҳәа акыр ыҟоума? Мамоу, мап, аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, аимак-аиҿак ҳәа акагьы ыҟаӡам. Иазгәаҭатәуп Гал араион аҟны иааидкыланы абжьыҭара азин шрымоу 600-ҩык инарыцны. Гәылрыԥшь араион алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхырҭатә ҭыԥқәа фба. Уажәы Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатс аҟаларазы еиндаҭлоит ҩыџьа. Араион аҟны абжьыҭара азин рымоуп 1114-ҩык. Алхырҭатә ҭыԥқәа руак акомиссиа ахантәаҩы Ҳаџьараҭ Ҳашба иҳәеит, асааҭ 12-нӡа абжьыҭара азин змоу рахьтә 25% инарыцны руалԥшьа шынарыгӡахьоу. Аилагара ҳәақәа ҳәа егьыҟаӡам уажәтәи аамҭазы, ажәлар аауеит, рхы бзианы иаадырԥшуеит. Анаԥшцәа ыҟоуп зегьы рҭыԥ аҟны, акомиссиа алахәылацәа ыҟоуп, ишахәҭоу мҩаԥысуеит. Анаԥшцәа рҟынтәи гәынамӡара ҳәа акрыҟоума? Уажәтәи аамҭазы агәынамӡара ҳәа анаԥшцәа рҟынтәи акагьы ыҟаӡам. Аҟәа араион Баслаҭатәи 23-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхырҭатә ҭыԥқәа хԥа. Урҭ рҟны абжьыҭара азин рымоуп 1274-ҩык. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы змоу. Актәи атур аан еиԥш уажәгьы абжьыҭара иааиуа рхыԥхьаӡара рацәан. Адепутатра ахь акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәа аӡәгьы ҽԥныҳәа имаӡамызт алхрақәа реиҿкаашьазы. Ҽԥныҳәа ҳәа акагьы ыҟаӡам, зегьы-зегьы аара иаҿуп, ҳажәа еибыҭаны аусура ҳаҿуп. Аҽԥныҳәа акгьы ыҟаӡам, зегьы икәаԥӡа, иҷыгәӡа ацара иаҿуп, ауаа аауеит, аимак-аиҿак ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхразы алхырҭатә ҭыԥқәа адыркуеит март 26 ахәылбыҽха 12 сааҭ рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 33-тәи алхратә ҭыԥ. Аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хада аусура ахаснаркит ишаку еиԥш асааҭ 8 рзы. Ари аҭыԥ аҟны иҭаҩуп 1300-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 112-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Алхратә комиссиа алахәылацәеи акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәеи иазгәарҭеит ари аҭыԥ аҟны алхрақәа шымҩаԥысуа еилагарада. Иара убас дара ирҳәеит ауааԥсыра активра шаадырԥшуа. Асааҭ 8 рзы иаартит, ишахәҭоу, азакәан ишаҳәо ала зегьы, алхыҩцәагьы даара ибзианы иааиуеит, уажәтәи аамҭа азыҳәан 100-ҩык инареиҳаны иааихьеит. Зегьы ишыманшәало, ишиашоу, азакәан ишаҳәо убас ицоит, аилагара ҳәа акымзарак акагьы ыҟаӡам. 33-тәи алхратә ҭыԥ хада ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны иҭаҩуп 1400-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Ишаԥу еиԥш, алхратә ҭыԥ аусура ахаснаркит асааҭ 8 рзы. Асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 172-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. 33-тәи алхырҭа ҭыԥ хада ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ аусура ахаснаркит асааҭ 8 рзы. Асааҭ 12 рзы алхрақәа рхы рыладырхәхьан 280-ҩык ауааԥсыра. Алхырҭа ҭыԥ аартын асааҭ 8 рзы, азакәан ишақәшәо еиԥш имҩаԥысуеит, асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭиит 172-ҩык алхыҩцәа. 37-тәи алхырҭа ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҟны иҭаҩуп 160-ҩык. Ари аҭыԥ аҟны ҳҭыхратә гәыԥ аус ауан асааҭ 12-нӡа. Уи аамҭа иалагӡаны рыбжьы рҭиит 70-ҩык ауааԥсыра. Алхратә комиссиа алахәыла Диана Бганԥҳа илҳәеит, алхырҭа ҭыԥ аҟны алхрақәа азакәан инақәыршәаны ишымҩаԥысуа. 34-тәи алхырҭа ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҟны аусура цоит еилагарада ҳәа аазгәарҭеит акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәа. Асмаҭ Шьакаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афон Ҿыцтәи 20-тәи алхратә ҭыԥ хада аатит асааҭ 8 рзы азакәан инақәыршәаны. Ари алхратә ҭыԥ хадахьы иаҵанакуа абжьыҭҩцәа рсиа 1337-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ашьыжь инаркны арахь бжьыҭара иааиуа рхыԥхьаӡара есааира ирацәахоит. 20-тәи алхратә ҭыԥ хадаҿы иқәгылоуп акандидатцәа Натали Смыри Баҭал Аҩӡбеи. Асааҭ 12 рзы 185-ҩык алхыҩцәа рыбжьы рҭихьеит. Анаԥшцәа ражәақәа рыла алхрақәа цоит аԥҟара еиламгакәа. Апарламент ахь уӷәӷәоу, аҳәынҭқаррагь ӷәӷәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аус руп ҳәа ҳақәгәыӷуеит, ажәлар рыхәаԥшра рцәып ҳәа ҳгәы иаанагоит, убас иҟалааит, аихьӡарақәа Анцәа иааиҵааит. Аац ақыҭан иҟоу 19-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иқәгылоуп акандидатцәа Асҭамыр Оҭырбеи Дмитри Гәынбеи. Араҟа алхыҩцәа рсиа 605-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ҳаишьа бзиоуп, уажәтәи аамҭазы 85-ҩык рҟынӡа рыбжьы рҭихьеит. Ԥацатәи абжьыҭираан иаҳа уажәтәи аамҭазы 200-ҩык рҟынӡа иааихьан, аха нас уажә макьана ақыҭаҿ ҳанхоит, егьи утарахә ашәахә аилыргарақәагьы ирҿызар акәхап, ну, ҳгәы излаанаго 400-ҩык рҟынӡа абжьыҭаҩцәа ааип ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳхәыҷқәа абзиарахь икылсыроума исҭаху, абзиара ҟалароума исҭаху? Абзиа ҟалааит. Абзиабабара ҟалааит. Аԥсны маҷуп, иҟоу ҳмаҷуп, абас ҳаидибакыланы аӡәк еиԥш ҳгылааит. Алада Ешыратәи 21-тәи алхырҭа ҭыԥ хада актәи алхратә ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы абжьаҭара инеиуаз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Алхрақәа мҩаԥысуан ԥынгыла рымамкәа. Аԥҟара еилагара ҳәа макьана иҟам, иҟалоит ҳәагьы сыҟам, ауаа ааихьеит ирацәаҩны, ҳманшәаланы ҳааиуеит. Алада Ешыратәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иқәгылоуп Алмасхан Арӡынбеи Фазлыбеи Аҩӡбеи. Араҟа аҭӡаҿы икыдуп абжьыҭараан ииашаны абиуллетень ахарҭәааразы аԥҟарақәа зну аҿырԥштәы. Шьыбжьаанӡа ари алхратә ҭыԥ аҿы рыбжьы рҭихьан 400-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Саид Џьарсалиа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҿы иҟоу алхырҭа ҭыԥ хадақәа фба рахьынтә ԥшьба рҿы имҩаԥысуеит аҩбатәи атур. Азакәан инақәыршәаны алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рышә аартын ашьыжь асааҭ 8 рзы. Уи нахыс араион ауааԥсыра абжьыҭаразы алшара рыман. 32-тәи Очамчыратәи алхырҭа ҭыԥ хада иаҵанакуа ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ еиҿкаауп аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Араҟа зыбжьы зҭиуа ҳәа асиа иану алхыҩцәа 700-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьтә ашьыжь асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 200-ҩык инарзынаԥшуа. Алхрақәа мҩаԥысуеит азакәан иақәыршәаны, аилагарақәа ҳәа акагьы ыҟам, ажәлар ааиуеит, рыбжьы рҭиуеит, ҳара ҳганахьала иақәнаго ақьаадқәа еиқәыршәаны ираҳҭоит. 28-тәи алхырҭа ҭыԥ хада иаҵанакуа ҳгәыԥтәи алхырҭа ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы алхыҩцәа активра бзиа аадырԥшуан. Асиа иану 435-ҩык рахьынтә асааҭ 12 рзы абжьыҭара иааихьан 170-ҩык иреиҳаны. Тамшьтәи ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҵанакуеит Кындыӷтәи 31-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада. Араҟа ашәҟәы иҭагалоуп 414-ҩык ауааԥсыра. Амш актәи азбжазы абжьыҭара иааихьан 207-ҩык. Вовремя открыли, все члены комиссии были на месте, все сделали свои полномочия, то есть расписались и наблюдатели, и члены комиссии, и идут голосования очень хорошо. Згәамбзиара иахҟьаны абжьыҭара изымааиуаз ауааԥсыра рыҩнқәа рҿы инеины рыбжьы дырҭиуан. Акандидатцәа рҟынтәи алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы иҟаз анаԥшцәа иазгәарҭон азакәан еилагара ҳәа акагьы шырԥымлоз. Сара анаԥшҩы иганахь иҟоу акандидат Кәыҵниа Ҭемур Пата-иԥа иҟынтәи сыҟоуп. Ашьжьымҭан ианахәҭаз, ианаамҭаз ҳааит, ҳахьааиз рсиақәа кыдуп, еиқәшәоуп, зегь рыла иманшәаланы. Иахьа уажәраанӡа, абыржәаанынӡа ауаа иааиуа, ианеиуа зегьы-зегьы ҳрышьклаԥшуеит. Еилагара ҳәа, аԥҟара аҟны еилаганы ҳәа еилазго ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, зегьы ишрыхәҭоу еиԥш, абас еиԥш макьана еилагара ҳәагьы ҳбаӡом. Ҳгәы иаанагоит зегь маншәаланы, ишахәҭоу еиԥш убыс имҩасуеит ҳәа иахьатәи амш. Алхыҩцәа ракәзар, ирҳәоит рыбжьы зырҭо акандидатцәа ргәыӷрақәа шрыдырҳәало. Ҳара, нас, ҳаҷкәынцәа еилаҳхуа ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам. Уахьгьы арахьгьы аҩыџьа иқәгылоу ҳрықәгәыӷуеит. Ажәлар иргәаԥхаз далырхуеит, уи ҳәарас иаҭаху, мчыӷәӷәаралагьы иҟам, зегьы гәаԥхарала иҟарҵо усуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Пицундатәи ажәбатәи алхратә ҭыԥ хадаҟны имҩаԥысуеит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь аиҭалхрақәа. Араҟа иқәгылоуп адепутатрахь акандидатцәа ҩыџьа. Шьыжь аахыс арахь имҩахыҵыз ауаа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп, урҭ рыбжьы ирҭоит иаҳа зыгәра рго, ргәыӷрақәа зыдырҳәало акандидат. Пицундатәи ажәбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа алхырҭа ҭыԥқәа хԥа аартуп. Аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аартын Пицунда ақалақь агәаны. Араҟа ашәҟәы иҭагалоуп 2100-ҩык рҿынӡа алхыҩцәа. Ишаԥу еиԥш, шьыжьнаҵы абиуллетеньқәа зегьы амҳәырқәа раархын, акандидатцәа рганахьала анаԥшцәа зегьы рҭыԥқәа ааныркылахьан. Ажәакала, зегьы азыхиан арахь имҩахыҵуа ауаа рыбжьаҭара маншәаланы амҩаԥгаразы. Иахьа уажәраанӡа алхрақәа ус ибзианы ицоит, еиҿкааны ицоит. Ара игәамҵуагьы дыҟаӡам, ара акымзарак иҽеим ҳәа имҩаԥысуа ҳагьааӡам. Иааиуаз зегьы, 10-ҩык ааиргьы, убарҭ рҿынтә, акандидатцәа рҿынтә аӡә диааиуан. Пицундатәи ажәбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿ Жәлар реизарахь ҩыџьа ықәгылоуп. Уаргәырӷьаратә иҟоуп абжьыҭаразы арахь имҩахыҵыз ауаа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Дарбанзаалак Аԥсны иқәынхо иуалԥшьаны иԥхьаӡоит Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша азыҳәан ибжьы аҭара. Иахьатәи амш ныҳәара мшуп. Иахьа ауаажәлар Пицунда иқәынхо шьымҭан излаҳбо ала ицәгьамкәа иаауеит. Абас уаханӡа иаауазар, ҳара ҳҿы ихымҩаԥгахоит алхрақәа. Иахьа ҩыџьа акандидатцәа ҳамоуп, Дауҭ Витали-иԥа Хәытаба, Беслан Алексеи-иԥа Смыр. Иаҳа алхыҩцәа рыбжьқәа зауз иахьа диааиуеит. Агәыӷрақәа адаҳҳәалоит, хымԥада, ари амш агәыӷроуп, агәыӷра мшуп. Гагратәи алхратә ҭыԥ хада номер 12-аҿы егьырҭ алхырҭа ҭыԥқәа рҿеиԥш зыбжьазҭоз ауаа рхыԥхьаӡара рацәан. Араҟагьы абжьыҭара қәҿиарала имҩаԥысуан. Шьыжьнаҵы инаркны ажәлар ибзианы ааира иаҿуп, уажәы азыҳәан 300-ҩык инарзынаԥшуа иааихьеит. Агәынамӡарақәа ҳәа аӡәгьы акгьы имаӡам. Иахьатәи амш зегьы ажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, сгәы иаанагоит, аиааира згаз роума, изымгаз роума, аӡәк еиԥш еидгыланы, ҳажәҩахыр еибыҭаны, ҳаззықәԥо акакәны иҟалап ҳәа. Угәы иахәаратәы иҟоуп иара убас алхратә ҭыԥқәа рҟны Аԥсны Жәлар Реизарахь абжьыҭрақәа цонаҵы азакәан еилагарақәа аҭыԥ ахьрымамыз. Иахьа шьыжьымҭан инаркны ауаа рацәаны иааиуеит, ауаа ргәалаҟазаара бзиоуп. Ҳара ҳганахьала иҳадоу адҵа наҳагӡоит, апроблем ҳамаӡам. Сгәы иаанагоит, авыборқәа ииасуеит иманшәаланы, ибзианы, уи аганахьала апроблем ҳауӡом. Иазгәаҭатәуп ныҳәак еиԥш ауаа алхрақәа рахь ишнеиуаз, урҭ зегьы аӡәык еиԥш ирҳәон ишырацәоу Аԥсны узықәгәыӷша, зыгәра угаша аҿар. Иаҳҭахуп иалҳхыр аҷкәынцәа бзиақәа, акыр здыруа, акыр еилызкаауа, иԥшӡоу, ихаау. Аҳәсацәа аазымгац иаҳа исҭахуп сара, потому что сара цқьа иҟьариоуп аҳәсацәа рзаазгарцгьы убас сгәы иҭоуп, исҭахуп. Иԥшӡахар ҳҭахуп ҳАԥсны, иҵегьы ҳабзиахар, убриоуп иаҳҭаху. Нала Қаҩԥҳа, Беслан Чхинџьери, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, алхратә комиссиа хадаҿы иахьа аус луеит ҳкорреспондент Сима Аргәынԥҳа. Уажәы уи ишиашоу ицо аефирала иаҳзеиҭалҳәоит аҵыхәтәантәи ажәабжьқәа. Сима, ҳабзыӡырҩуеит. Аҭамзаара шьҭаҳҵоит, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны уажәы Сима Аргәынԥҳа ҳаҽлымаҳдартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамам. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит ашьапылампыл азы Асовет Еидгыла азыҟаҵаҩ, Урыстәылатәи ашьапылампылтә хеидкыла ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Никита Симониан. Ашьапылампыл, саҭамыз, аиԥылара иалахәын иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи еицырдыруа ашьапылампыл асыҩцәа. Никита Симониан ашьапылампыл аҿиараҟны илшамҭақәа рацәоуп. Иара ианашьоуп ашьапылампыл азы ҵҩа змам аҳәынҭқарратә медалқәеи аорденқәеи. Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Никита Симониан Аԥсны аспорт знапы алаку дахьрызҿлымҳау азы. Я рад вас видеть у нас в Абхазии, тем более, что и для вас эта земля является родной, близкой. Здесь вы практически заложили все те основы футбольной той игры, которой вы, во всяком случае, стали одной из легендарной личностей советского футбола. Ну и здесь весь цвет нашего советского футбола, который, как говорится, для нас очень дорог. Хотелось бы, чтобы та молодая поросль, которая сегодня растет, училась бы на ваших примерах, на вашей игре. Ну, хочется, чтобы все-таки Россия, для нас очень близкая страна, Мы все выходцы из большого советского государства, и хочется, чтобы и футбол российский был достойным видом спорта, чтобы он приносил радость не только россиянам, но и нам, тем, кто болеет за российские клубы, за российский футбол. Мне было всего 4 года, когда переехали в Абхазию, и здесь прошло моё детство, юношество, поэтому всё заложено, в общем-то, здесь. И поэтому я всегда с благодарностью буду не то что вспоминать, говорить, что это и моя родина. Моя родина, где я, в общем-то, знаете, благодаря своим друзьям, благодаря всем я, в общем-то, состоялся. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәеиҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналак-аалакны ақәа леиуеит, 14-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. В эфире Абхазского телевидения информационный выпуск «Амш еикәшара». Здравствуйте. Сегодня в Абхазии состоялось повторное голосование по выборам депутатов парламента. В 8 утра открылись все участки для голосования. Выборы проходили в 22 избирательных округах по всей стране. В каждом из них на депутатскую должность претендуют по два кандидата, получивших наибольшее количество голосов в первом туре. На этот раз победителю достаточно было набрать простое большинство голосов избирателей, пришедших на избирательные участки. Согласно выборному законодательству, при повторном голосовании порог явки избирателей не учитывается. Что касается ещё одного избирательного округа, Гудаутского, 17-го, то там, согласно решению Центральной избирательной комиссии, 14 мая состоятся повторные выборы кандидатов в депутаты парламента. В целом по стране активность избирателей была разная. На каких-то участках явка высокая, на каких-то ниже, чем в первом туре. Президент Абхазии Рауль Хаджимба проголосовал в одном из избирательных участков столицы. Обо всём подробно в репортажах наших корреспондентов, которые работают на избирательных участках по всей стране. В семи округах столицы Абхазии проходит второй тур выборов в парламент. Там две недели назад ни один из кандидатов не набрал как минимум 50% голосов. Второй избирательный участок избирательного округа номер 5 всегда располагается в здании 14-й средней школы. В списках голосующих 2690 человек. Двери избирательного участка открылись ровно в 8 утра. Сейчас уже 45 минут, как участок начал работать. Проголосовало 50 человек. По сравнению с 12 марта меньше, конечно. Но, может быть, за то, что погода такая, ещё люди не проснулись. Надеемся, что... Ну, во всяком случае, сегодня не зависит, сколько придёт избирателей. Достаточно набрать простое большинство, и из двух кандидатов станет победителем кто-то из них. Вовремя мы открылись, как обычно, в 7 часов жеребьёвку провели, определились, кто будет подписывать, подсчитали все бюллетени. Мы получили на участок 2700 бюллетеней. И в 8 часов стали мы уже обслуживать избирателей. Глава государства исполнил свой гражданский долг одним из первых. Рауль Хаджимба получил бюллетень, прошёл в кабину и опустил его в урну для голосования. Можно теперь? Будет ли сегодня сформирован парламент? Ну, я надеюсь, что будет сформирован. В любом случае, других каких-либо возможностей нет. Я надеюсь на то, что в любом случае весь основной состав будет в парламенте присутствовать. Ещё раз хочу отметить ту энергию, тот пыл, который был, во всяком случае, применён во время предвыборной кампании. Если это всё будет использовано на пользу дела в парламенте, я не сомневаюсь, что парламент будет работоспособным. Но хотелось бы, конечно, спокойствия и нормального, говорится, процесса. Надеюсь на то, что так будет. На многие участки избиратели пришли практически сразу после их открытия. Многие надеются на перемены после выборов и говорят, что в парламент должны прийти люди, для которых интересы Абхазии всегда будут на первом месте. Скажите, с каким настроем, настроением вы сегодня пришли? Вы знаете что? В этом году с хорошим. Вот это первый раз вот такие выборы, что, ну, заходишь и как надо, вот понимаешь, что как надо. И прошлый раз, и первый. У меня настроение было такое: «Ой, как всегда, не пойду». А потом пошла и первый, и второй. И, вы знаете, хорошо, молодцы. Вот просто молодцы. Если так пойдёт дальше, я надеюсь, у нас всё тогда будет хорошо. Настрой очень хороший, от выборов ожидаем самые позитивные моменты. Почему? Потому что нам нужен парламент работоспособный, который должен созидать, и в духе позитива мы должны жить. И парламент должен сыграть, как и 15 декабря, очень огромную роль в объединении нации. У нас, вот, на мой взгляд, считаю и уверен, что мы чуть-чуть разобщены, поэтому этот путь нас ни к чему не приведёт, и поэтому только созидание и позитив. На четвёртом избирательном участке четвёртого избирательного округа в списке голосующих 635 человек. С утра явка довольно низкая, избиратели пока оказались довольно пассивны. Однако члены комиссии не унывают. День впереди. Избиратели обязательно придут исполнить свой гражданский долг. Наша участковая комиссия с 6:30 находится на избирательном участке. В 7 часов мы начали подсчитывать бюллетени. В количестве 600 штук нам передал ЦИК. Мы всё посчитали при наблюдателях, всё пересчитали, протокол заполнили. Ровно в 8 часов открыли участок. Люди пришли голосовать. На сейчас вот прошло уже час, 2 часа времени уже. 50 человек проголосовало к 10 часам. Всё идёт нормально, без никаких нарушений. Все довольны, наблюдатели тоже присутствуют. Вообще. На первом участке избирательного округа номер 6 с утра не так многолюдно. Члены участковой комиссии во всём винят погоду и уверены, что к обеду здесь уже будет высокий процент явки. У нас на участке 1445 избирателей, да, в основном списке. На данный момент сколько? На данный момент проголосовало 48 человек, а члены комиссии 13 человек. Процесс проходит без нарушений, всё в рамках закона, организованно, без нарушений, никаких замечаний пока не было. Вовремя ли открылся участок? Да, ровно в 8 часов мы открыли участок. А вот на первом избирательном участке седьмого округа процент активности населения почти так же высок, как и две недели назад. По словам председателя участковой комиссии, нарушений и замечаний пока во всяком случае нет. Выборы проходят в атмосфере праздника. Никаких вопросов со стороны наблюдателей нету у нас. Всё идёт спокойно, абсолютно без никаких нарушений. Все довольны, все приходят как на праздник. У нас общий список избирателей 1859. А в данный момент проголосовало уже 160, вот ещё вот 163 человека. Дополнительного списка нету у нас. Почему? Потому что все, которые были на дополнительном списке на том выборе, все они включены в этот основной список. В целом, в седьмом округе Сухума высокая явка избирателей. Замечаний со стороны наблюдателей нет, в том числе и устных. По округу явка активнее, чем в первом туре. Но вот списки лежачих вне помещения для голосования, они выросли. Так, спокойная обстановочка, процедура голосования идёт согласно закону о выборах. Председатели участковых комиссий справляются со своими обязанностями, можно сказать, на отлично, на пять. Наблюдатели ведут себя тоже согласно закона, они знают свои обязанности. Я думаю, что выборы повторные покажут большую активность. К 5 часам вечера на первом избирательном участке пятого округа проголосовало более 40% избирателей. По спискам здесь голосуют 1611 человек. На данное время, это 17 часов, явка активная, более 70, 756 человек уже проголосовало, плюс ещё переносная урна. По сравнению с первым туром, ну, почти такая же картина. Почти такая же. Там проголосовало 900, ещё время есть, посмотрим. Активность есть избирателей. Никаких жалоб нет, взаимопонимание есть, какие-то вопросы, если возникнут, мы вместе с наблюдателями эти вопросы отрегулируем. Очень хочу, хорошие отзывы насчёт наблюдателей. Создали атмосферу рабочую, что желаю другим. Сам процесс голосования, как по словам членов участковой комиссии, так и наблюдателей, проходит без нарушений, в атмосфере дружбы. Мы очень довольны вот этой обстановкой, которую создали здесь работники этой школы. Вы видите, как комиссия хорошо работает во главе с директором школы Джумбером Шакировичем и его заместителем Ниной Борисовной. Мы просто себя очень хорошо чувствуем, с уважением друг к другу относимся. Здесь и кандидаты наши приезжали. Мы ко всем очень хорошо относимся. Правда, каждый из нас болеет, конечно, за своего кандидата, но это естественно. Но кого бы ни выбрал народ, он будет нашим депутатом нашего округа. Мы с уважением относимся к решению нашего народа. Здесь очень тёплая атмосфера и между кандидатами, соответственно, конечно, от комиссии самой, и поэтому приятно, вот, что мы вот в таком кругу. И хотелось бы выразить им огромную благодарность и, соответственно, нашему кандидату в добрый путь. Мы будем согласны с избирателями, да. На втором избирательном участке шестого округа ситуация схожая. Члены избирательной комиссии вместе с наблюдателями и представителями правоохранительных органов единогласно сообщают об отсутствии каких-либо замечаний. Ситуация в участке номер 2 нормальна. На данный момент проголосовало 813 избирателей. По больным уже поездили. Тоже нормально. 29 заявлений были. Все 29 проголосовали. В целом нормально. Всё проходит спокойно, без каких-либо нарушений. Атмосфера дружбы и тепла царит на всех участках Сухума. Наблюдатели от кандидатов констатируют: выборы завершатся достойно, и победит кандидат, которому избиратели округа доверят наибольшее количество голосов. Замечаний никаких нет. Обстановка очень дружественная. Никаких нарушений, ничего, слава богу, всё идёт в законном русле. Всё идёт по закону. Это главное. На нашем участке, как и в первом туре, никаких особых нарушений не произошло, эксцессов и каких-то спорных вопросов не возникло. Голосование проходит очень ровно. Наплывов больших нет, наоборот, очень планомерно народ идёт, явка очень хорошая, избиратели все очень грамотные и все довольны процессом. Никаких вопросов не возникло. И мы, наблюдатели, тоже очень довольны самим процессом. Второй участок четвёртого избирательного округа расположился в здании городской поликлиники. Это один из самых больших участков в Сухуме. Он насчитывает 2013 человек. Цифры очень хорошие, обстановка хорошая. На момент, сейчас у нас 6 часов вечера, проголосовало 860 человек. Это очень хорошая цифра, хороший показатель. Общее количество избирателей 2013 человек. Абсолютно никаких замечаний нет, всё идёт как положено. Нисфа Аршба, Эльдар Дамиров, Саид Айба, Абхазское телевидение. В новом районе Сухума, как и по всей стране, избирательные участки открылись в 8 часов утра. По утверждению наблюдателей, голосование проходило без нарушений. Количество избирателей по списку составляет 2634 человека. В 7 часов комиссия начала свою работу, подсчёт бюллетеней, штампы проставить и так далее. В 8 часов двери участка были открыты для голосующих. Вот, в данный момент около 150 избирателей уже посетило участок. Никаких нареканий нет, эксцессов нет, слава богу. В общем, всё в штатном режиме, можно сказать, проходит. На втором избирательном участке избирательного округа номер 3 в Старом посёлке в списках 2131 избиратель. Участки оборудованы всем необходимым для проведения голосования. С утра здесь наблюдалась достаточно большая избирательная активность, которая сохранилась вплоть до закрытия участка. По закону мы в 8 часов открыли свой избирательный участок. До этого мы пораньше пришли, как положено. Члены комиссии двое подписали бюллетени, наблюдатели тоже подписали. И в 8 часов мы уже открылись и проводим выборы. К счастью, наш народ, вот, постоянно приходит, много народу. И сейчас принимаем членов комиссии тоже побольше на этот раз. Вроде успеваем. Я думаю, что пройдут выборы как положено. Что касается избирательного участка номер 2 Маякского округа номер 8, то на момент приезда нашей съёмочной группы не было особой активности избирателей, но и нарушений не было. На данное время по восьмому избирательному округу я объехал три участка. Значит, был в двух школах и в здании гидрофизического института, где расположен и округ также. Явка, может быть, пока невысокая, но идёт. Всё идёт в соответствии с законом. Никаких жалоб и от наблюдателей, у которых я спрашивал, не поступало. Всё идёт спокойно. К 6 часам вечера на первом избирательном участке первого избирательного округа проголосовали более 1100 человек. Количество избирателей здесь 2720 человек. Люди очень активно участвуют. На нашем участке 2720 голосующих. Проголосовало уже более 1100 человек. В принципе, никаких инцидентов не было. Всё тихо, спокойно, мирно. Что касается первого избирательного участка третьего избирательного округа, то там к вечеру проголосовали более 1000 человек из 2636 избирателей по спискам. Как видно, избирательная активность на данном участке была достаточно большой. У нас по общему списку 2635 человек. В прошлый раз было меньше, но так как был дополнительный список, большой у нас было 309 человек, их всех внесли в основной список, и получилась такая цифра. Но в данный момент у нас опять дополнительный есть список, но причина того, что их не было в первый раз, как они говорят, в основном не было их в первый раз, и они попадают сейчас опять в дополнительный список. То есть у нас составляет сейчас 60 человек пока по дополнительным спискам. На 17 часов у нас проголосовало 1000 человек. На избирательном участке номер 3 восьмого Маякского округа ближе к вечеру избиратели стали активнее. Ближе к 6 часам вечера 288 человек проголосовали на этом избирательном участке. 288 человек, в принципе, этого достаточно для того, чтобы выборы уже состоялись. А нарушения были зафиксированы? Никаких нарушений пока зафиксировано не было, и надеюсь, что не будет. Дополнительные списки все были внесены в общий список, естественно, количество голосующих увеличилось. Здесь, как и по всей стране, избирательные участки были закрыты в 8 вечера. Рената Шакая, Беслан Джинджолия, Ильдар Дамиров, Абхазское телевидение. Только в первой половине дня на избирательном округе номер 20 в городе Новый Афон уже проголосовало более 200 человек. По словам председателей комиссии, количество избирателей здесь достигает 1300 человек. За это время никаких нарушений не было выявлено. Никаких нарушений не было. Всё проходит спокойно, хорошо, в такой нормальной обстановке. С самого утра явка избирателей высокая. Большая очередь образовалась уже с момента открытия участков. Люди идут голосовать с хорошим настроением. С выборами в Народное собрание они связывают большие надежды. Ну, конечно, перемены в лучшую сторону, чтоб всё было хорошо, чтоб расцвёл наш район, город наш. С каким настроением вы пришли сюда? Хорошим. Наша съёмочная группа побывала и в избирательном округе в селе Аци номер 19. Здесь на место в парламенте претендуют два кандидата – Астамур Оторба и Дмитрий Гунба. Меньше чем за час около 100 человек уже отдали голос за своего кандидата. К 4 часам вечера количество проголосовавших на этом участке достигло 410 человек. По словам председателя участковой комиссии, никаких нарушений не выявлено. Никаких нарушений со стороны членов комиссии, наблюдателей мы не видели и не видим. Все они довольны, работа ведётся нормально. И уже комиссия работает по, ну, выносная урна, которая по больным. Уже машина выехала, люди работают. Мы ждём, чтобы они что-то сделали, чтобы что-то это самое, чтобы продвинулось что-то у нас в Абхазии, чтобы всё, ну, чтобы что-то поменялось по всей Абхазии, чтобы нам нужны хорошие, умные люди, чтобы продвинули Абхазию. Ещё один избирательный округ, номер 21, в селе Нижняя Эшера, по активности избирателей также показывает хорошие результаты. Здесь только за первые 2 часа проголосовало более 400 человек, но тем не менее к приезду нашей съёмочной группы людей здесь было не так много. На данный момент проголосовало около 400 человек. Явка достаточно хорошая, мы рады. Люди активно с утра, тем более пожилые, молодёжь как-то не очень, а пожилые люди, закалка старая, приходят, голосуют. Нарушений нету, всё в порядке. В ходе голосования нареканий и замечаний со стороны наблюдателей не было. Выборы в законодательный орган страны проходят в спокойной обстановке. Сария Смыр, Саида Гухава, Абхазское телевидение. Избирательный участок Цандрыпшского избирательного округа номер 12 расположился в здании Гагрского лицея-интерната. По словам председателя участковой избирательной комиссии, к 12 часам число проголосовавших уже достигло 20%. В данный момент проголосовало уже 120 человек, это приблизительно более 20%. Всего 545 по списку человек. Голосование проходит спокойно, люди потихоньку приходят. С каждого, значит, кандидата есть по два наблюдателя, есть сотрудники МЧС, есть сотрудники внутренних органов. В общем, проходит всё спокойно, нормально, без всяких претензий к нам. Подготовка к приёму избирателей началась в 6:30 утра. К этому времени все члены избирательной комиссии, а также наблюдатели от кандидатов в депутаты были на местах. Подписаны бюллетени и проставлены печати. Ну, открылись в 8 часов, а пришли сюда ещё раньше, конечно. Вели подготовительную работу, пересчитали, наблюдатели были. Настроение было нормальное, хотя это повторное, но всё равно всё нормально. Жалоб нет, нарушителей нет. Всё идёт тихо, мирно. Избиратели отмечают, что день выборов в парламент республики очень важный для всего народа, ведь от нашего выбора сегодня зависит наше будущее завтра. Сегодня действительно для нас решающий день. Мы выбираем своих депутатов в парламент Республики Абхазия. Большие надежды возлагаем. Мы думаем, что вместе, вот местные депутаты, вместе с депутатами парламента мы должны что-то сделать для своей республики, для своего посёлка. И я думаю, что кандидаты оба достойны. Кто бы ни прошёл, мы думаем, что будем работать вместе нормально, хорошо. Уже в понедельник станут известны имена, которые войдут в новый состав парламента Республики Абхазия. Наала Кови, Беслан Хинджерия, Абхазское телевидение. В 8 часов вечера закрылись все участки для голосования и начался подсчёт голосов. И уберите отдельно. Ничего не надо, не надо. Давайте я залезу. Намагнитились там. Вот так потрясти. Ещё, ещё. И как только что стало известно, окончательные итоги выборов в Народное собрание, парламент Республики Абхазия, будут объявлены Центральной избирательной комиссией завтра в 2 часа дня в прямом эфире из пресс-центра Абхазского телевидения. Сегодня президент Рауль Хаджимба встретился с первым вице-президентом Российского футбольного союза Никитой Симоняном. Во встрече также принимали участие известные футболисты Абхазии и России. Несмотря на бесчисленное количество наград, Никита Симонян остаётся скромным человеком, для которого футбол — дело всей жизни. «Растущее поколение должно брать с вас пример, с вашей игры», — отметил президент, приветствуя Симоняна. Я рад вас видеть у нас в Абхазии. Тем более, что и для вас эта земля является родной, близкой. Здесь вы практически заложили все те основы футбольной той игры, которой вы, во всяком случае, стали одной из легендарной личностей советского футбола. Ну и здесь весь цвет нашего советского футбола, который, как говорится, для нас очень дорог. Хотелось бы, чтобы та молодая поросль, которая сегодня растёт, училась бы на ваших примерах, на вашей игре. Ну, хочется, чтобы всё-таки Россия для нас очень близкая страна. Мы все выходцы из большого советского государства. И хочется, чтобы футбол российский был достойным видом спорта, чтобы он приносил радость не только россиянам, но и нам, тем, кто болеет за российские клубы, за российский футбол. Мне было всего 4 года, когда переехали в Абхазию. И здесь прошло моё детство, юношество, поэтому всё заложено, в общем-то, здесь. И поэтому я всегда с благодарностью буду не то что вспоминать, говорить, что это и моя родина. Моя родина, где я, в общем-то, знаете, благодаря своим друзьям, благодаря всем я, в общем-то, состоялся. И о погоде. По сообщению Гидрометеослужбы, завтра в Абхазии ожидается переменная облачность, местами возможен кратковременный дождь. Температура воздуха ночью +5 – 7, днём +14 – 16 градусов. Информационный выпуск завершён. Я прощаюсь с вами. До встречи в эфире.